Na ti, Bwni Binc. O, helo 'na. O, mae cwmni drama Fara Balam am berfformio pantomeim newydd sbon heddi. Dyn ni wrthi'n paratoi nawr, gweud y gwir wrthoch chi. Rhyngoch chi a fi ar wal, mae Gwydion Gwdihŵ dal wrthi'n sgwennu'r sgript. Gobeithio bydd e'n barod erbyn heno, 'na gyd dweda i. Hei, hoffech chi gwrdd â chymeriadau'r sioe? Hoffech? O, dewch mlan de, dyma eistefelloedd newydd nhw, chi'n gweld. Ie, Bwni Binc yw hon, hon sy'n chwarae ran Arianrhod, yr hen wrach gas. Ie, gwed helo, Bwni Binc. Dyna ti. Hw, ych a fi, ond dwi'n edrych yn gas, gwedwch. Na fe, Huwcyn nesa, Huwcyn! Dere 'ma! Mas â ti, Huwcyn. Ie, Huwcyn sy'n chwarae ran Llei, chi'n gweld. Dyna ni, Huwcyn, dere mas i weud helo. Dyna ti, Huws. Dyna fe. Ie, Huw, yym, Huwcyn, sef Llei, yw mab Arianrhod, sef Bwni Binc. Ond mae Arianrhod yn gas iawn i Llei, felly mae Llei yn gofyn am help Gwydion. Na, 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 nid Gwydion Gwdi Huw, ond Gwydion y Dewin. O, pwy yw Gwydion y Dewin? O, Meical Mwnci yw Gwydion y Dewin, ie, ie. Yym, Meical! O, ble mae Meical, gwedwch? Meical! O, o, ti'm yn barod! Be? O, ie, ie. O, dyw Meical Mwnci ddim am do mas oherwydd mae e'n meddwl bydd e'n difetha'r sioe os welwch fe yn ei wisg o flaen llaw. Hmm. O, beth yw cyn? O, wrth gwrs, o'n i bron ag anghofio am seren y sioe, sef Sara Sinsir. Ie, ie, Sara yw e, ond Sara Sinsir mae'n galw ei hun pan mae'n actio, chi'n gweld. Ie, dyna mas 'na de, Sara. Miss Sinsir, mae'n ddrwg iawn 'da fi. Dyna chi. Ie, ie. Sara fan hyn sy'n chwarae ran Blodeuwedd, chi'n gweld. Merch we... O, na, Sara, na. Na i ddim gweud gweddill y stori wrth bawb. Nid merch gyffredin yw Blodeuwedd. Mae 'di gwneud allan o flode. Rhyfedd, ynde? O, gyda llaw, Miss Sinsir, alla i gael eich llofnod chi, os y gwelwch yn dda? O, ga i alw chi'n Sara? Diolch yn fawr. Ah, dyna ni. Mae'n rhaid i ni wneud yn siŵr ei fod o'n hollol lyfn, yn does? Fydd dim rhaid i chi aros yn hir iawn am y pantomaim, da ni bron yn barod i gychwyn. Be, Prys? O ia, ti'n iawn. Yy, well i mi esbonio, y bydd hwn yn bantomaim arbennig iawn oherwydd mi fydd o'n cael ei berfformio ar y llwyfan rew yma. Yy, mi fydd yn rhaid i'r actorion sglefrio ar y rhew, a mae'r rhew yn galed iawn, felly dyna pam da ni wedi bod yn sgubo. Be, Prys? O ia, ti'n iawn unwaith eto. Well i ni wneud yn siŵr fod y sgidiau sglefrio'n barod. Mae'n rhaid i'r actorion wisgo sgidiau arbennig, dych chi'n gweld. Yy, Dwynwen, wyt ti wedi gorffen paratoi'r esgidiau sglefrio? Do? O, da iawn. O, dyma nhw fan hyn. O, mae'r rhein yn edrych yn bert iawn, yn tydyn nhw, Dwynwen? Hmm. O, Dwynwen, bu bron i mi anghofio. Wrth gwrs, mae'n rhaid i ni gael blode, yn does? Blode'n barod ar gyfer pan fydd y dewin yn gwneud blodeuwedd. Blodau'r eithin, blodau'r banadl a blodau'r deri. O, dyna hwyl ydi paratoi ar gyfer y pantomaim ynte? Dyna hwyl yw panto, sbort a sbri. Brysiwch daith amser ein panto ni. Bydd pob dim yn barod cyn pen yr awr a bydd pawb yn heidio i'r panto mawr. Wel, dyna ni, pawb yn barod, mae'r actorion i gyd yma, ond ble mae Sioned a Prys? O, helo! O, dyna chi ife. O, Ble chi 'di bod? Da ni wedi bod yn casglu blode, yn barod ar gyfer pan fydd y dewin, Meical Mwnci, yn eu troi nhw yn ferch hardd. O, gethoch chi'r blode iawn? Wel, do, wrth gwrs. Mi roen nhw fan hyn yn barod ar gyfer pan fyddwn ni eu hangen nhw. O, iawn, ar gore. O, mae bron yn amser i ni ddechrau, siŵr o fod. Hei, mae 'na gynulleidfa go dda yma, edrych. O. Iawn te, mae'n rhaid i'r actorion wisgo sgidiau sglefrio arbennig iawn. Yym, dyma rai i ti fan hyn, i'r wrach ac i Huwcyn. O, wrth gwrs, mae rhaid nhw wisgo'r sgidiau arbennig 'ma, wrth gwrs, neu byddan nhw'n llithro ac yn Cwmpo yn y rhew, ha! Byddan, a dyna rei ti fan hyn. Na ti, Bwni Binc. Na ti de. O, dyna ti, Sara. O, dwi'n mwynhau paratoi ar gyfer y pantomaim, wyt ti? O, yndw. Mae'n hwyl, yndyw e? Mae'n lot o sbort paratoi ar gyfer y panto. Ti wir. Na ti. Na ti, Bwni Binc. O, mae'n ddrwg iawn 'da fi. Arianrhod, ydi bron a fod yn barod. O. Dyna ni. Dyma sbort ydi hyn, ynte? Esgid yma di mlaen nawr. Ia, Sara. Na fe. A nawr ti, Huwcyn. Lle roi dy sgidie di mlaen. O ie, rhoi nhw mlaen. Di Huwcyn bron yn barod? Odi, mae bron a fod yn barod. Bron a fod yn barod. A, well ni ddechrau paratoi ar gyfer dechrau, dwi'n meddwl. Ia, dwi'n meddwl. Wel, mae Sara'n barod. Mae'r stori gan Gwydion, a mae'r blode gyda ni. O na! Ble mae'r blode? Pwy sy wedi... Meical Mwnci? O, na, na, chwarae teg, o Meical Mwnci ddim yn agos at y blode. Nawr ti Meical, na, o, be Dwynwen? Be? O, wyles ti Twm Tarw wrth ymyl y blode gynne, do fe? Mm. O, Twm Tarw, tyrd yma, nei di. O, ble mae e? O, Twm Tarw, mae gen ti flode o gwmpas dy geg i gyd. Ti sy wedi bita'r blode. Twm Tarw! O, iawn o'r gore, dwi'n gwybod bod hi'n eia a bod ddim llawer o borfa yn y caeau, iawn o'r gore, a bod ti bron â llwgu, ond, ond, o, iawn o'r gore, byddwn i ddim yn grac 'da ti, ond ma' raid ni fynd i chwilio am fwy o flode nawr. Huwcyn, ti am ddod gyda fi? Iawn o'r gore. Ie, ond peidiwch chi â bod yn hir na newch, achos mae'n... Fyddwn ni byth yn dechrau'r pantomeim 'ma. O'r gore, diolch yn fawr i ti. Byddwn ni ddim chwincar nawr. Gobeithio na fyddan nhw'n hir oherwydd nhw sy'n cychwyn y panto. Dwi'n gwybod. Mi gei di, Twm Tarw, egluro wrth y gynulleidfa be sy'n digwydd. Mi fydd y perfformiad ychydig yn hwyr yn cychwyn oherwydd problemau technegol. Na ti. O! Dyma ni'n dod. Bellach bod chi'n ôl. Ww, dyna ni. Ma'r blode i ti. O, diolch yn fawr. Mae'n well ni ddechrau siŵr ydy fe. Ie. Croeso! Boneddigion a boneddigesau! I bantomeim anhygol, stori anhygol, stori wych, blodeuwedd, wedi sgwennu gan Gwydion Gwdihŵ! Gyda Bwni Binc fel Arianrhod, yr hen wrach gas. Dyna ni, Bwni Binc. A Lliwcyn, fel Lleu, ei mab. A iawn. A Meical Mwnci, fel Gwydion y Dewin! Woo! Ti, Meical. Dyna ti. Ac wrth gwrs, yr anhygoel Sara Sinsir, fel y ferch hyfryd Blodeuwedd! Dyna ti, Gyn. O, dyna fe, mewn â chi. O, wel, fe ni bron yn barod i gychwyn, yn tydyn ni? O, dewch i'n panto ni, does dim byd gwell i chi na gwylio stori dda'r lwyfan rew. Mae'n stori llawn o hyd, ie stori orau'r byd yw stori'n panto ni ar lwyfan rew. Pob actor yn ei le yn gwybod be di be. Mae pawb yn barod, dewch i'n panto ni. Cewch weled dawnsio glan a chlywed ambell gan. O dewch i'r panto, dyna hwyl a sbri. Da iawn, wei! Un diwrnod, ymhell bell yn ôl, roedd yna hen wrach o'r enw Arianrhod, ac mi roedd hi'n byw ar graig ar y môr. Roedd ganddi hi fab o'r enw Lleu. Doedd yr hen wrach ddim yn hoffi Lleu, a dweud y gwir roedd hi'n ei gasáu o'n fawr iawn. Lleu! Lleu! Chei di fyth, gariad! Nei di fyth briodi! Neith i fi merch dy garu di fyth! Wrth gwrs, mi roedd Lleu yn drist iawn oherwydd hyn. Mi roedd o eisiau priodi, ond doedd o ddim yn gwybod beth i'w wneud. Roedd yr hen wrach wedi dweud na chai e fyth briodi. Ond yna fe ddaeth y dewin, Gwydion y dewin heibio a gweld Lleu yn edrych yn drist, ac mi benderfynodd helpu Lleu. O, Lleu bach, be sy'n bod? Mae'r hen wrach wedi dweud na cha i byth ferch i ngharu. O, paid ti â phoeni, Lleu bach. Dwi'n ddewin, a mi wna i ferch i ti allan o flode. Ac mi ath y dewin allan i'r caeau i gasglu blodau, blodau'r eithin, blodau'r deri, a blodau'r banadl. Ac wedyn, fe ysgwyddodd ei ffon hyd ac... Ac wedyn, fe drodd y blodau yn ferch hardd, a'i henw hi oedd Blodeuwedd. A phan welodd Lleu Blodeuwedd, mi syrthiodd mewn cariad efo hi, Ac wedyn, yn y diwedd, mi wnaethon nhw briodi. Gwydion ddewin lilio'r eneth, casglu blodau wnaeth i'w chreu. Merch mor merch mor brydferth, merch i fod yn wraig i Lleu. A phan welodd Lleu flodeuwedd, merch o flodau hardd a'r fro, drosto daeth rhyw deimlad ryfedd, Cariad pur yw gyrru o'i go. O, diwedd hapus, dwi'n lwco na. O, rhowch, rhowch longyfarchiadau i Lliwcyn a Sara Sinclair! Hey! Ac wrth gwrs, rhowch glap i'r cast i gyd. Yay! Da iawn, fawr, da iawn.